BJP pen Diphu LA constituency aphan Bidya Sing Engleng, Howraghat aphan Dorsing Ronghang, Baithalangso aphan Rupsing Teron, Bokajan aphan Numal Momin lapen Haflong LA constituency aphan Nandita Gorlosa amen kangvai. Diphu LA constituency lapen 18 Howraghat LA constituency election a-returning officer pen nomination kejok arni kapangdak. Dongkamukam Congress asai hem along Congress amei kangni. Karbi Prime Time along pen neli Rarsing Joy Ingti Tharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Sokpun amihi ason kesumon rat chari atum mon Thirpo pho arni BJP asong pen MLA aron thama along kachedandunji aphan bangpho amen kapangdak pen komatlo MLA ticket kelongpo pu alam api alo patini pontanglo. KAT News along birta ketokbom ahut birta nangkele ateng ke BJP pen MLA aticket kelong asong japo atum lake Bidya Sing Engleng 19 Diphu LA constituency, Howraghat aphan Dorsing Ronghang, Bokajan aphan Numal Momin, Baithalangso aphan Rupsing Teron lapen Haflong LA constituency election aron thama along kachedandunji aphan Nandita Gorlosa atum aphan BJP pen atheng ingvaisi komatsi MLA aticket kelongji ma pu kachethan kerar alam pajup ponlo. MLA aticket kelongle asong angbong Hills Area Development Minister Sum Ronghang, Doctor Mansing Rongpi, Joyram Engleng atum henlo. Arju-ik tha. 19 Diphu LA constituency lapen 18 Howraghat LA constituency election a-returning officer pen Thirpo niphai pho arni election aphan nomination kipi arni pangdak pontanglo. 19 Diphu LA constituency lapen 18 Howraghat LA constituency election a-returning officer pen lahini constituency election aphan nomination kejok arni pangdaksi Thirpo niphai 12 angbong nomination alo jok nangpo pusi pachetak ponlo. Nomination lo kangkrung kangsaiji arni Thirpo 15 arnisi pathiksi Thirpo niphai 17 arni nomination alo che-en mate ka-withdraw-ji aphan apor kehot pado. Thangthang niphai 15 arni madu arat chari asong ta nomination alo jok abang avelang. Election Commission of India pen election kedoji arni pangdakdet aphi pen 5000 pen ake-ong atangka ponlongle pusi 19 Diphu LA constituency lapen 18 Howraghat LA constituency election a-returning officer pen pangdak pon. Election Commission of India pen election kedoji arni kapangdak aphi jong pen 5000 atangka ponlongle pu kapangdak ateng thot Karbi Anglong along ta madu ta 5000 pen ake-ong atangka ponlongle pusi kejong paso pon. Seta 5000 pen ake-ong atangka ponji pulote kacherap kedo asaiphu aphan arju nangji pusi pachetak alo pen hini LA constituency a-returning officer pen pangdak ponlo. Assam Legislative Assembly kilik kepadoji aphan Election Commission of India ahin pen arni hot pondet aphi rat chari asong atum ticket kehang lapen kelongji aphan asong tin penta kehangdun rinti abirta pherangke Jason Enghi pen birta nangpale. Lasonsi West Karbi Anglong District Congress Committee ahin penta bangphli candidate 20 Baithalangso LAC apharman hangdunlo. Lake Ruth Beypi, Sing Teron, Augustine Enghi lapen Rupesh Bey atum henlo pusi Sarthe Kramsa pen than pachini. Anparta madu abangphu bangphi aphan le high command atum ticket pi sitame do-an Congress klembangphu bangphi atum kachepahaidunji aphan chesik chedang ponlo puta pachinithu. Halapu Semson Ingti ahin pen mei along kejai pon ke prapjin pen ningkan phli angbong corruption aputhak paklang ponji puta jai. 4 বছৰত more than 5000 crores Tuliram ৰংহাং, হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা, সৰ্বানন্দ সোণোৱাল কাৰ্বি আংলঙত যে লুটি আছে, এই কথাত আমি ফ্লেছ কৰি আছো। আৰু দুদিন লাগিব। একে শক্তিশালীভাৱে আমি এই বিজেপিৰ লগত এইবাৰ যুঁজিব পাৰিব। আৰু আমি এইবাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত বিজেপি হাৰাটো খাটাং। আৰু আমাৰ যিজনে আমাৰ হাই কমাণ্ডে টিকেট দিব, আমি কোনো বিৰোধী নকৰাকৈ, আমাৰ একেবাৰে কোনো আমাৰ মাজত বিভাজন নোহোৱাকৈ আমি যোনে টিকেট নাপাওক, সেইটো আমি তেখেতক সকলোৱে সহায় কৰিব। সেইকাৰণে আমি টিকেট দিয়া আগে আগে সেইবিলাক আমি বিতংভাৱে আলোচনা কৰিছোঁ। কেণ্ডিডেটৰ কাৰণে কেইজন প্লেচ কৰা হৈছে? বৰ্তমানলৈকে চাৰিজন। Borlangpher Police Station along akimi a-OC Akon Teron aphan JACAS, KAPA, KFA lapen KAYA atum pen There niphai pho arni karchodam abirta pherangke Stephen Teron pen birta nangpale. Law and order ahin Karbi atum aning kehang abang kejumpik ajok penang an asai along katikuk lapen kesung kachetong nang lapuson do. Non ove kimi Karbi ariso ejang atum ta police ahin aning kehang atum penang an dotanglo. Lasonsi non hejong Borlangpher Police Station along Akon Teron OC arpu kelong alam karjulong pen aning kepathedamji aphan pini JACAS, KAPA, KFA lapen KAYA asong atum pen arjudam. Karchodam asai along JACAS Chairman Khorsing Teron, KAAPA ameiphu Mohon Teron, KFA ameiphu Avinash Ronghang lapen KAAPA akongchunbang Roson Teron pen danglok penang an atum archodam. Lapen malomso apor chingki chethan pen law and order ahin Karbi atum ta dopik nangji lapen ansosi police ahin methang amonit do pulote isi hini along cherap cheto dunlongji pusi chethanpon. Non malomso apor aphan birta amung ton pasenang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. O ik sabun pen jangthu nangpitha. Current abor doji ma? Ave ik det ni. O ik light abor do ikji ma? Ako school abag ason long ikji ma? O labang avedet jibon ni, nangli nai pulote hithi an dam nangkok jibon. Ai tema hithi an kedamji ta kahelo, bhara le ador keso non ante. E oi. Pilo oi? Konat akulat along lo Rongkhelan along ajat ahormu ta kelonglapji ke. Bai oi. Inji Phangcho Enterprise dak Rongkhelan ahithi arlo si dolo mati oi. Nang dak ke ajat le nangji seta long-etpo. Kalanglo. Nanglitum ladak hem along kenangsot ahormu pen chenglok, kitap bohi, gift items, electricals item, kitchenware, ason ason ahormu anta longponji. Lasi humri iknon, MS Phangcho Stationery pen non puthot akimi kangpu ponthu J Phangcho Enterprise akulat, Diphu Manja Road, Rongkhelan lapen Jorsong Asong Road, Diphu. Sera Production pen kasonse pon puthot ilitum thekpon long daprangpo kethom akimi video album. Sengbe dolang manang, chudamtang asengkan, rong aje aklam along, lika chethan alam pen. Sengbe dovelang pu labangso video album along cheparjan abangphu bangphi lake Joyram Bey lapen Hunmili Kramsapi. Lunsepo lunsepi lake S E Kathar lapen Nitu Timungpi. Music lake Horen Tokbi. Labangso video album abangke Therepo achiklo Irui angbong paklang ponpo. Adunthu Licho Boche pu a-video album sitame klangdappo. Labangso video album along cheparjan bangphu bangphi lake Hunmili Teronpi lapen Joyram Bey. Lunsepo lunsepi lake Prem Terang lapen Nitu Timungpi. Ikai arjai reli peman nangbo. Klopleng ason reli dover nangbo. Nare ra re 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 ra. Nare ra re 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 ra. Lapen Kopai Keme pu a-video album sitame thekpon long daprangpo. Labangso video album along cheparjan bangphu bangphi lake Kiron Ingtipi lapen Joyram Bey. Lunsepo lunsepi lake Sonjit Ronghang lapen Omphu Tokbipi. Music lake Horen Tokbi. Lake kethom a-video album sitame Ser Production a-YouTube channel alongsi paklang ponpo. Lasi kelangdunji aphan Ser Production YouTube channel subscribe dun iknon. Dihin amo aphi puthot birta long vangthulo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chotiyona ahavar along pining pen ningkan isi plengdet aphi anta kekim kerang kapatangtedet abirta nonjong pherangke pen birta nangpale. Inghetlangso Ram Terang arong along keboidet asomar atum aphan joike pen lo kapacharliji aphan akhei lo damjok plot pen kapacharliji aphan panongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen labangso school ahen kim rangpi ponlo. Bonta ingjinso thumimi alam theke lapuson henlo kedamtang aningkan pen kim hamamat patangte bikrang. Non malom school ahem ketangte rek ajok Ram Terang arong Elephant Corridor Community Hall alongsi lo than nangbomlo pusi chinidun. Kadokave kacharli asomar atum bang 48 an do. Sita, laso a community hall along ke ahut pen mei kedo arni ason ke class ta pavedet nangkok lapuson ta dolo puta rong arat pen kaningri abirta longdun. Rong arat atum pen kachiningri ke arpu kedovek abangphu prapjin pen puthot kekim kapatang serakji aphan pachini. Jongsi rat atum kachiningri ateng pen patangtedet pulote kekim kerang kapatangte aputhak adai kedovek abangphu aphan sodak pen pangtheksi ingsai nangkokpo puta kehang pado. Ke dak nelitum Ram Terang arong ke osomar atum lo charli ahem avedet lo, lasi nelitum arong nangputhot labangso ahem kapatang, prapjin ma patang pon thekji aphansi kethe ding la Karbi Anglong kechari nang aphanta chiningri dunlo. Arong dak nelitum arong ke Ram Terang arong. Laso osomar dak kesung ason dokoklo, lo charli pini an tame mesen ma charli awai sar kelong thekji aphansi chiningri dunlo. Itum hadak Rongman kedo ahut ke school hem sitame dolo. Osomar sitame kacharli awar sai abang hadak mesenlo. Sitame non hadak pen nangthai plot mane nangterek phit amat nonke anke ladak abang ke school hem sitame nangpatang pipe amatsi osomar atum abang kacharli awar sai abang aso kasiksak dochotlo. Lasi neli Karbi Anglong kethe keding atum aphan kachiningri dun ke laheno labangso school hem nangpatangpiji aphansi neli chiningri dun. Tangte lo kethan atum ke chevang ikbom ma la? Vangbom. Lahai? An kekim kepangcheng komantu aningkan ma lo nangli nangthan-ikji ma? Kan abang ke pi aningkan mi-o ho. Sitame ningkan hini lo. Ningkan hini lo dolo di? Pining pen. Acha. Dak labangso ahem kekim ke mate ot ini ningkan isi hini bak, ma ningkan isi bak dolo ma? Ningkan isi lo. Ningkan isi dokai lo di? Ante osomar atum aphan nasi lo kethan lo ante? Non abang ke hall ladak committee hall alongsi osomar atum aphan thanbomlo, mane sar tame than thai detlo, hadaksi thanponbomlo osomar atum aphan abang. Lahai, osomar atum bang an doji la? Bang thomkep doji. Bang thomkep doji. To, chalo.